Haino hai huijak koktwmani bisingtwi kwrak sal phungo khungsa borok rwkanai malkhungo naitugwi mankha dalbidal brand ni phatar hani chuwak. Patimung Debipur Rajartila amchaio patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha police, mung Ranjan Das. Koktwmani bisingtwi police sawi khwnarokha borokni thani kaisa huijak koktwma sokpaijak tongmani hwnwi. Abo hai patimungni koktwma mankheno a bijra chuwakno romnani bagwi habao ongkhorlaimani Madhupur thanani police. Paithago khungsa borok rwkanai malkhungo naitugwi mankha dalbidal brand ni phatar hani chuwak. Patimung Debipur Rajartila amchaio. Paithago patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha police, mung Ranjan Das. Aswk kaitham carton bisingo manjakmani chuwakni hatio hati dor wngkha 25,000. আজকে সকালে একটা গোপন খবরের ভিত্তিতে ওই এখান মধুপুর বাজারে দাঁড়াইছিলাম, একটা গাড়ি দিয়ে কিছু ফরেন লিকার মদ আইতেছিল। তখন ওই গাড়িটা আমরা, আমি এবং স্টাফ আটক করি। আটক করিয়া গাড়ির ভিতর থেকে সার্চ করিয়া 64 nos various type of foreign liquor বোতল, প্রত্যেকটি 350 এমএল করে, 64 nos। তারপর আমরা এই গাড়ির ড্রাইভার আর গাড়ি নিয়ে থানায় তাকে অ্যারেস্ট করে নিয়ে আসি। এই গাড়িটা কি মানে লাইন গাড়ি ছিল? গাড়িটা এমনে লাইন গাড়ি। আর এই মদগুলির বাজার মূল্য 25,000 টাকা হবে। কাকে গ্রেপ্তার করছিলেন? প্রিয় রঞ্জন দাস, বাবার নাম চিনরঞ্জন দাস, দেবীপুর বাজার। Koktwmani bisingtwi teibo sawi mankha Ranjan Das mungwi a borok abo hai kheno bijra lama twi khe phekmungni manwi khwnwi twlangwi baniya khlai tongmani koktwma. Bureau Report, Chini Khorang.